Гач оқи Максина Абдакиримова. Күпте түгел бізнен терезе қапқачым, ия етін менен сейген қарылғачым. Үлкен бұйы аузы берлен балчық ташы, балчық берлен матур ите пия ясып. Күп ешелде ирен мече бара-бара, чығарды ұматур-матур балалардан. Ачықсалар қарылғачымын балалары, чебек-чепки түтті қайта аналары. Қарылғачым емсіз ұзын қарда тенді, қаты еқылы ұясында алмайтындам. Бет қанатынды астында тұға башы, ойнамай ұл бетті әкеше талышласын. Күк-күк рәсет елтір-елтір келсен ешен, тән бүйенінде қаты жыл есемесен. Исмесен, не болса да, бары да, бер анын ечен, ойнамай ұл сілкетмейді бірін.